Ma arvan, et eesistumine tähendab minu jaoks seda, et me mitte ainult ei vaata, mis siin Eestis toimub, vaid me vaatame Eestist kaugemale ja saame aru, et siin suures maailmas me oleme tegelikult kõik koos ja tegeleme tihti peale samade probleemidega. Ja võib-olla koos on neid tihti peale lihtsam lahendada kui üksi. See tähendab minu jaoks uusi tööalaseid võimalusi kindlasti. Kuna mina tegelen ürituste korraldamisega, siis midagi sellist me ei ole varem teinud. Ja ma olen seda oodanud juba väga mitmeid aastaid. Ärevust, unetust. Ma arvan, et eesistumine on eelkõige võimalus kujundada Euroopa Liidu poliitikat viisidel, mis tavaliselt väikeriikide jaoks võimalikud ei ole. Istuvad seal ees ja nagu minagi istun ees. Ja. Ma arvan, et ma ootan sellelt perioodilt palju uusi teadmisi, kogemusi. Kõige rohkem põnevaid kohtumisi, põnevaid arutelusid, võib-olla natukene sellist kastist välja mõtlemist, et oled natukene globaalsem oma mõtetes ja tegudes ka. Et oleks pinget, et oleks keerulise olukordi, aga et oleks ka pisukest õnne, et need keerulised olukorrad õnnestuks kõik hästi lahendada.